Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah pasahaton selamat hari Minggu ma dihamu amang inang remaja naposo bulung nama dohoti parmingguon sadarion. Selamat hari Minggu ma dihamu parhadano nami. Huriani tuhatta nani haulongan marsadani roha mahi tamuse sadarion lau mamuji tuhatta di minggu pasapuluhon dung trinitatis dohot topik ni minggu sadarion gabi pasu-pasu marhite panupahihon ni debata atong tapuji matuhata marhite namaredde sian bukede nomor 30 sada ayat sada satu ayat tolu ari namar hasonangan. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ito di porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Tigordo dalani Jehovah jala halak par tigordo mardala disi alay anggo halak par jahat tarsuladi do disi. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata pargogono suatu dosan nasokal jalan nabonar dialohodo nagijang marroha jala dipati bohodo nasa naserep marroha alani upangido hami matuho say ramoti hami asa unang jukat hami unang gijang roha nami alay tugu-tugu hami marite-hite todim asa uduk serep tobok jala burjuro hanami diadopa ni halak saluhut ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhata marite bukuede nomor 377 ayat sada dot ayat 2
romahamu sudena. Tangion hamuma patik ni debata di mingguta sadarion ima natar surat di Galatia bidu 5 ayat sada. Asa saut malua hita ubain na di palua Kristusi hita. Hot mahamu jongjong atong jala unang beolo patuduhon ni auga par hataubana ni ima sahatna atong rak mangidogugu mahita tuado pani debata lamang laon patik nai. Ali Tuhan debata saya margugu mahami mangulaw na obat patik mi. Amen. Tapuji matuhata marhite bukwede nomor 162 ayat sada dot ayat tolu ode bata masai balga. Masai
Tatopoti ma dusata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na sa tudosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatian ni pardosa. Mulak manihan parjahati tumadikko dalanna. Asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani ido bainu pangido hami. Say sudati mator-torong asa unang mangunai betu hami. Say sisa madosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Say pargugui mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringo tuasasan ni dosa. Aidang adong ibar nii, ay saluhu do pardosa, jala hurangan madadopon hasangapon ni debata. Alayak ka nagabi na pitor, binayin ni basa-basa marhite siyan asin rohana. Inorhon ni akka panobisyon na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bahin habangsa para siyan, marhite-hite haporsyaon ni mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Tapuji matuhata marhitekor merikwayat.
Tapuji matuhatta marhite buku nomor 510 ayat sada dot ayat opat silu sosoi ma donganmu. Hatani debata naga bitrupuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Matius bidualu mamuka sanayat 5 1 ayat 10 tolu tajahama margati soreng naposo ni iduk ni soldadu dungi bongot ma Yesus tuhuta Kapernaum jadi Roma tujuluna sada iduk ni soldadu mangelek-elek ibana nin nama Ale Tuhan, sepyak do napasokku di jabuku, nasariot do ibana, masih berni diahap. Dungi ninna Yesus mamandok ibana, ropeau pamalum sait nai. Dungi diduk-iduk ni serdadu ima mengalusi. Ale Tuhan, nahurang tamado ahu, tung degio membaca buku, dok mahata si sadok, asahipas napasokki. Aigariau jol manani rajaan na mga rajai soldadu molohudok tu nasada tusadui maho laudo ibana ya tu nasada tuon maho barodo ibana jalaiya hudok tu naposokku on mabaen jadi ido dibaen jadi long ma rohani Yesus ubegesa gepedi dok ma madok akan na mengutun ibana natutudo na hudo o Tuhamu gari di hala Israel dang jupang ahu haporsiao na songonoy. Alai hudok matutu Tuhamu torop donaro sugut sian purba dohot sian pastima gabedonga sa panganan ni si Abraham dohot si Ishak dohot si Jakob di harajaon banu agijangi. Alai anggo akan na ni harajaon ni hian si babaliot doi sugut tunaholom maripot-ipot disima masa angkuk dohot na patung repon. Tak majama italia 10 tolu. Laos didok Yesus mamandok idun soldadui. Lau maho jupang ho manaho parto aporsiaumi. Jadi pas mana posonai dinasang obasi ima sahatna. Ali Tuhan debata saya pargugu imaat. Mertua doakan atau mangion hatani debata jala nau piopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite punguan kor ina parare Kamis.
Tapuji Tuhata marite buku de nomor 463 ayat sada dot ayat tolu. Pasu-pasum tongosonmu. Tadi dakon maha porsiao tai songon na itinian dakon ni dongata sa porsiao di sadok portibion rap mahita maddo au porsia di debata Jehovah au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah Ido Tuhatan atu maupun na bernit di pangumuman di silatus nama teter pajal leibana dia pinor silang na tu adu turun di tanong na mulak mengul dia dapat tuluhon nama naik surgo laun tulis jamun di debata Jehovah angana naik parugona so tulusani isi mai bana pramamula so tanoon panguna na mengul namate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria to panala Kristen akan nabadia do dasani dosa do datai namadok mulak mengulus suhud yang nangun mate do jangaluan nasora sudah amin. Tapuji Tuhata maritekor amasion.
Tatangyon ma titing ni huriatta di bagasan minggu sadarion. Tikting Minggu 10 Agustus 2020. Huria na hinahulongan di bagasan guarni Tuhatta Jesus Kristus. Saunari tatangihon ma titing ni huriatta di bagasan mingguon ima Minggu 10 Agustus 2020 na parjolo guarni Minggu. Guarni Minggutta sadarion ima di guari Minggu pasapuluhon dung Trinitatis dohot topik gabi pasu-pasu marhiti penupahion ni debata. Na paduahon jadwal parhobas na marhobas di parmingguan manugot Arian dohot Botari ima amang Pandita Rusman Barita Natal Siregar STH Pandita HKBP Kodia Tangerang. Na patuluhon perpindahan Pandita mar pardomuan tu pinda ulaon pakubasyon ni amang Pendeta Rusman Barita Natal Siregar STH tu HKBP Bethesda Resort Batu Aji Lama Distrik 20 Kepulauan Riau di ari sadarion di permingguan manugot Arian dohot Botari Pendeta Rusman Barita Natal Siregar STH martading hatama turuas HKBP Bonang Indah dung sipul perminggu papungu pelean paduahon. Jala papungu pelihat khusus dohita ditolu permingguan sadarion songon tada holong di pakobasyon ni naposona Jahoba ma na mamasu-masu pakibosyan di inganan na ibaru. Na paopaton sermon guru sekolah minggu sa resort Bonang Indah diari sadarion Minggu 10 Agustus 2020 masuk pukul 10.04 wik maringanan di HKBP Kodia Tangerang dipatupado sermon guru sekolah minggu sa resort Bonang Indah. Sinosohon ma tusudi guru sekolah minggu asa madohoti par sermonani. Na palimahon pertanyaan week di hari Rabu 10 Agustus 2020 masuk pukul 20 wib dipatupa huriat tama pertanyaan week ima na parjolo week Judea di bagas ni keluarga V Marbun LO Borusianipar na maringanan di Perumahan Dasana Indah Blok SJ 14 nomor 3 Bonang. Na paduahon Wik Nasaret huhut acara pangapulion ima dibagas ni keluarga A Siregar R Borusihite na maringanan di Perumahan Dasana Indah Blok TG 5 nomor 10 sada Bonang. Di pangidoma tu sudah ruas ni huriatta terlumumi na adong di wik nabe asaria madohoti pertanyaan ini. Na paunopon pertanyaan perayaan hari ulang tahun kemerdekaan RI Pa-70 Luhon upacara pengibaran bendera dohot penyuluhan kesehatan penyakit kanker sian YPKI di hari Kamis 17 Agustus 2020 masuk pukul 8 wib maringanan di gereja di Patipa Huriat tama pertanyaan perayaan hari ulang tahun kemerdekaan RI na Pa-70 Luhon sinosohon matusudi punguan kor kategorial dohot week asarade patubegihon ede puji-pujian di pertanyaan ini dung sipul pertanyaan diuduti ma ulaun upacara pengibaran bendera maringanan di lapangan parkir gereja HKBP Bonang Indah hombar tu perayaan hari kemerdekaan RI di patupama perlombaan sian horong sekolah minggu praremaja remaja napo sebulung dohot natoras dung sipul mangan siang di patupama penyuluhan kesehatan penyakit kanker dohot tumor na nihobasi sian tim Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia YPKI sinosohon tu sude ruas ni huriatta asarade madohoti ulauni titingoma nagabi undang resmi tu sude ruas ni huriatta. Na papituhon pelantikan panitia ulang tahun gereja pesta gotilon pesta natal dohot tahun baru HKBP Bonang Indah di hari Minggu tanggal 20 Agustus 2020 naing ro dung sipul jamita di permingguan Arian
di patupahuriatta do pelantikan panitia ulang tahun gereja, pesta gotilon, pesta Natal dohot tahun baru HKBP Bonang Indah. Sinosohon matusude panitia nang terpilit asa mangarade. Jala titingon managabe undangan resmi tusude panitia naing dilantik. Na pawaluhon, retreat remaja dohot na posebulung. Di hari Sabtu, 1 hari Minggu, 26 27 Agustus 2023 nanengro nang di patupahuriatta maritrit remaja dohot napo subulung maringanan di Villa Rudian Cisarua Bogor dohot tema Youth Empowered Parjamita 10 sada ayat sia. Retreat ni na niuluhon ni amang pendeta Haris Tandahuria Sitor STH MM dohot inang Bible Pro Epa Susilawati Nainggolan jala dihobasi sintua PR Syahaan dohot sialon sintua EF Boru Gultum. Saya di pasu-pasu di Batama ulauni gabe sangap di Guarna. Na pasiahon totok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosohon matusudi ruas ni huriatta asaboy pasat totok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Boy ma ditransfer tu rekening panitia. Na pasapuluhon pilihan dohot iuran bulanan, pilihan permingguan, pilihan sekolah minggu, hamolation, pilihan bulanan keluarga dohot iuran bulanan. Boy ma tapasahat marhite situa wek nabe manang sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening huria. Na pasapuluh sadahon parhepengon dohot torop ni ruas naro di perminggon nang salpu. Boy mata jaha amanginang di file nang di pasat huria marhite WA di Ganup we. Na pasapuluh duahon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriat tapasahaton selamat panjang umur gok las ni rohama tu sude ruas ni huriatta na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal pitu sahatu tanggal 10 tolu Agustus 2020 tolu. Hatan itu hatta si piopota ima na tersurat di Yesaya 54 ayat 10 ay musat pe akadolok jala humutal akarobian alay anggo asiasikku na suatu pamusat sianho jala padan ni hadameku na suatu pahumordin ninna Jahoba si asiiho. Akaguar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file naung di pasat huria marhite WA di Ganup we. So ngani mati ting ni huriatta di bakasan mingguon di Batama nama masu-masu hita. Tapasahat ma piliata marhite pilihan sada A do sada B laos deum masian bukede nomor 706 godang ni pasu-pasui.
salhut naroha ima mengeramoti akate-ate dot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salhutna uriani Tuhata hatani debata nagabe jamita di mingguta sadarion imanatar surat sian sada Musa bidu tulu pulusia mamuka maisian ayat sada saat rodi ayat palimahon sada Musa tulu pulusia mamuka maisian ayat sada saat ayat palimahon ujahauma tuhita songonomma didok isi alai anggo si Joseph tarbuando tuat tumisir gabe Roma si Potipar wakil ni raja Parao si rajai akan naposona halak Misir manuhor ibana sian halak Ismail akan napatuaton ibana tusi sai didongani jahuba do si Josepi gabi jolma na martua ibana sai dibagas ni rajana halak Misiri ibana jadi dung di ida rajanai na ni donganan ni jahuba ibana jala ditupak jahuba sude niula ni tangan nai jadi lomoma rohani rajai mida si Joseph gabe perhaladona ibana jala dipabakit ibana gabe si Ramoti jabuna jala sudena di ibanai dipasahat do tutangan ni si Joseph jadi olak ni na pinabakit nai ibana bahin si Ramoti jabuna rodi sudena di ibanai dipasu-pasu jahuba mabagas ni halak Misiri ala ni si Joseph majadi do ditupak jahuba sasudena di ibanai dijabu dohot di balian ido yang go sahatna urian itu hata uria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus memang ngahudok nian jamitakon patujuluna di 2 minggu na salpu kan itu tahe ai di ngotamu tu tahe di tiki tanggal 20 tolu tahe nama parpudi jadi batakasma tapai ihut jami tahun ate heka manginang mulu tumpe mau do kamu bataham majo ayo do abalau na terakhir ido neng dohonopku ate asa tabu hita iya hurian itu hata ala neng pidana mau nama terakhir mulu singkat manang na gajang pe pengot tamu kan itu alai bagak bain mimut tong dah nang terbatu kok kamu torlau anggui tor amin niku dah iya kurian itu hata manang boha pengulut tahun sebagai halak na porsea harus memiliki dampak karakter dan ciri khas tertentu artinya ikon adong do dihita sada prinsip bagaimana kita mau menjalankan kehidupan itu sebagai orang Kristen. Muluni rajuman dohita halak na porsia nama ka porsia debata atong dia ma na pinangido ni debata. Lifestyle na songo dia do na pinangido ni debata. Atina obar matu jalur na binai ni debata. Ala na mangulupe akan na porsia iko mangulu do secara berbeda. Marasing do ang dohot tu portibion. Ikon marasing sian pangiduan ni portibion. Alai dang napa asing asikon dah asing dui lapatan ni napa asing asikon nah karena memang orang percaya itu bukanlah orang dunia tetapi anak-anak Allah sebab orang Kristen tidak mengikuti dunia tapi diikuti oleh dunia artinya unang terbalik kita di sini di pangatusyo sungguh ada contoh seekor ikan salmon yang hidup di sungai taboto do mulu ibana mangulu dohot berkembang biak mereka harus melawan arus alai mulu ngamate ibana dia akan terbawa kepada arus yang mengalir dia nueng suku-sukuna dia mahita apakah kita yang terbawa arus apakah yang melawan arus asipata do amang mamehring dia mak lopan na tabu kan itu Toy mak portibi do beo namang toho dui kan itu ai so na usalahon ni kan itu ai tormi kelinangan apa do apas do lagi do ala memang hak Kristen ope nian songoni do
Sebab kekristenan yang hidup adalah kekristenan yang harusnya berani melawan arus dunia. Tetapi kekristenan yang mati adalah kekristenan yang hanyut terbawa oleh arus dunia. Nah songonido nang gambaran iturpukon. Sudedo halak boy berdampak. Kan itu? Sudedo halak boy mangulahon ulaun na burju. Jala sudedo halak boy mangulahon na jahat. Artinya neng nongku sudedo halak boy berdampak di bagasan nguluna. Tergantung dampak dia do na boy taleon. Dampak dia do na lebih dominan di bagasan nguluta. Positif do manangnya negatif. Nanti nagobaran di turpuko pisongonido. Yusuf itu memberikan dampak yang luar biasa, yang baik. Ujung natar pasu-pasu masih Potifar. Dot aka jabuna nang di balian nabi. Kan itu Omma. Artinya si Yusuf ini, bagaimana Yusuf ini mau melawan arus dunia itu. Sekalipun yang dia hadapi, dia selalu dihantam, diterpa berbagai tantangan, pencobaan, kekecewaan, kepahitan, kesakitan, bahkan fitnah yang harus dia hadapi. Boydohonon, situasi dan kondisi yang dihadapi oleh si Yusuf sebagai orang biasa yang mendapat penyertaan Tuhan tidak selalu baik, tidak selalu aman, tidak selalu nyaman. Justru kebalikannya, dia menghadapi berbagai kesulitan, dia menghadapi berbagai kesusahan yang dia harus alami, bahkan fitnahan dan kesakitan yang terus dia alami. Tapi di keadaan yang seperti itu tidak merubah apa-apa dari sifat Yusuf itu sendiri. Sekalipun dalam situasi sulit dan penuh dengan resiko, Yusuf tetap dalam kesetiaannya kepada Tuhan dan tidak mau terjebak dalam melakukan dosa. Jala taboto do si Yusuf pun. Yusuf yang dulunya adalah anak kesayangan, yang dibalut jubah yang maha indah dan bermimpi menjadi seorang yang dihormati, sekarang telah menjadi seorang budak yang diperjualbelikan, yang hidupnya bergantung kepada tuannya. Jala takasdo di 4 orang diturpukon. Bagaimana Yusuf di rumah Potifar, walaupun dia seorang budak belian, tetapi Yusuf memperlihatkan bagaimana kualitas hidupnya, kualitas imannya yang selalu dia tunjukkan sebagai orang yang diberkati oleh Tuhan. Ujungnya dia mah, apa yang dia kerjakan, apa yang dia lakukan, buido dibereng Tuhan na dipasu-pasu di mata do ibana. Dia mendapat kepercayaan, ujungnya tak bereng mah. Sude dipasahat Tuhan na tu ibana, asa ibana na mengelola dohot makarijohon. Tabayakon, holong ni Tuhan nai. Dang na holan tu istri na hape, lubi sianido hape holong na tu si Yusuf pun. Dia memberikan semuanya. Ujungnya dipasu-pasu debata jahuba ma, bagasnya halak nesiri sude menjadi na dijabu manang na dibali hape. Artinya oman luar biasa na debata. Dang tanggung pasu-pasu na sapala mangaleon tu hita. Sonari boha. Tasulikiti majo di bagasan rohata. Dampak dia do na boy taleon di bagasan nguluta. Odo persoalan na. Kan itu alana memang mulu debata mah masuk-masuk dan tanggung. Sudah do boy lenona yang tidak pernah dipikirkan oleh manusia pun ido na dibayar debata. Jala omma na bereng sensi Yusuf pun. Yang itu jala omma na didok emas tetap akan menjadi emas. Kan itu dia be ibana pasapaton ditempatkan dimanapun berada, maka emas tetap akan emas. Sekalipun dia di pasir, sekalipun dia di lumpur, di keadaan yang tidak memungkinkan, emas tetap akan menjadi emas. Si Yusuf besongonido, sekalipun dia berada di tengah-tengah orang yang tidak mengenal Allah, bahkan dia harus dipitnah, dibenci, dihukum, Allah yang gongoluna dohot aporsionna, dakia berubah, dia tetap setia kepada Tuhan. Dia selalu andalkan Tuhan sekalipun keadaan sekitarnya tidak sesuai dengan konsep yang dia inginkan, yang dia harapkan, dan dia harapkan dalam kehidupannya. Jalomma kualitas ningolu na sesungguhna. Atong dia madohonota tu bagasan pardalanan ninguluta. Saya hidup bukan karena kata-kata orang. Saya tidak akan berubah
iman saya, sikap saya tidak akan berubah sekalipun saya difitnah, sekalipun saya dibenci oleh orang lain. Saya hidup dan saya bersikap bukan ditentukan oleh keinginan dan harapan yang saya inginkan sesuai dengan pikiran saya, sikap, situasi dan kondisi, tetapi dalam segala keadaan saya harus siap dan tetap setia kepada Allah, sebab saya tahu dari Tuhanlah berkat yang luar biasa itu, bukan dari dunia ini. Nasihat turbuko maboy berengota kamanginan adong tuluhal nabar jolo ikut terus do hita bui mamereng bohado panugun-nugun ni debata, bohado pangaramutiun ni debata, boha mulu nisukum maju tu hita dihilalahamu do penuaing panugun ni debata. Ipe maul kan ido wado takas do ido ipe maul hita kan ido. Iya, hola makati dakon ibe maul hita. Alana, unang saya taripu nama muji Tuhanon, holan riko nia kapasu-pasuna. Jangan kita hanya cinta kepada berkatnya, tetapi lupa kita kepada si pemberi berkatnya. Odo si patah hita. Aika ditangyang tai dia mah. Tuhan leom majoon, leom maon. Aledang bu itu dirita, tabereng. Idung unang sotong lupa hita. Jangan kita lebih cinta kepada berkatnya daripada kepada si pemberi berkat. Alana pasu-pasu isiat debatado sude do buiban bibain ibana. Dalam keadaan yang seperti apapun kehidupan kita, dia tetap menyertai kehidupan kita. Hidup makana ikut terus do hita bui mamereng marpanatap tujolo nangpe di situasi lingkungan kita yang mungkin tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan, yang tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan. Aliko bui do berengota. Ternyata nangpe maol udalani toktong do debata nama nugu-nugu kan itu. Karena memang hidup tanpa penyertaan Tuhan pasti membuat hidup kita tidak punya arah, tidak punya tujuan. Tetapi hidup dengan penyertaan Tuhan akan membuat kita lebih terarah dan menuju kepada kesuksesan. Ayo nakin di ayat 2. Saya didongani Jahuba dosi Joseph gabi jolma na martua ibana atong molo tahilalado akan natar pasu-pasu hita atong ngolu tope imangulu na martua do iro teh iro oh mau lah teh ala bagudakku kan ale nakin halak na didongani Jahuba ido nama bain gabe martua hita kan itu. Nah, artinya penyertaan Tuhan dalam diri Yusuf ini adalah bagian yang sangat penting. Songoni donang hita. Karena penyertaan Tuhan itulah yang mewarnai perjalanan kehidupan si Yusuf ini. Ya. Artinya neng bui berengota hidup dalam penyertaan Tuhan. Unang saya taripu alani gogota dohot usahata ubay boy hita nyaman ngulut tahun sampai di titik. Artinya sudedo iko berengota alani debatado hapi sudi. Ya. Sekalipun kita menghadapi persoalan, sarupa dosongon si Yusufon. Sekalipun dia harus mendapatkan kekerasan dari saudara-saudaranya, bahkan dia diperjualbelikan, ale taida maju secara ajol mauta. Marnida salut nama asa dia do si Josepon. Dan mungkin mangulubi angku secara ajol mauta. Alani acik ni nadi hilala si Josepon. Alayang ko di debata asing do alus ni. Karena Tuhan selalu ada bersama dengan Yusuf. Di somma buktina bahwa sana dakya di pasopu debata hita akan naniasianna mardalan di bagasan habaru kilon dot asusaan bahkan kepahitan. Saya tugun na do hita. Saya urupan nado jala saya apulan nado hita. Dia hadir dalam keterpurukanmu, dia hadir dalam kesusahanmu, dia hadir dalam kepahitanmu, dan dia juga hadir dalam sukacitamu. Amin. Amin. Ala nido gabi jolma na martua ibana. Ala saya terus do bui ibereng ibana. Panugun ni debata. Terus do dipakilalahun ibana. Karena memang semua hal bisa Allah lakukan dalam kehidupan ini.
Noeng tabering maju tugu dia kamanginang di pardalanan ning ulut taun satokin. Boha pardalanata. Heado kita menyangka, membayangkan bui kita satu Tangerangon, bui merjabu hamu di son, 2 tingkat, 3 tingkat, bahkan 5 tingkat. Ini kan itu marpino perhamu di son, berkeluarga, kariju, jago karijum sudi. Wah, ya dong menyangka di son. Tidak. Alai sahat do pasu-pasu ni Tuhani, sahat. Sona ulat di hutan pasu-pasui, alai dohok do di son. Ido ikut rajumata. Nah, inilah gambaran dari kehidupan kita. Sudi alani debata bui patu bahuni. Atong ikut dohono tado. Molodang alani debata, saya adalah manusia yang tidak ada apa-apanya. Molodang alani debata dan mungkin au sahat tu titik sonarion. Jika bukan karena Tuhan, saya hanyalah orang yang lemah, yang tidak berdaya, yang semakin terpuruk oleh keadaan ketika persoalan dan kekecewaan dan kepahitan itu saya alami. Tapi karena Tuhan, saya dikuatkan. Karena Tuhan selalu menyertai saya. Dan bersama Tuhan, saya kuat. Dimanapun saya berada, Tuhan tahu dan tahu bagaimana dia harus memberikan berkatnya. Alan anak pola ajaran ini, ajarata debata, lau masuk hita. Kan itu? Contoh mah, songon hamion, kan itu? Akabat di tahun, terlubi mau, naneng pidaun, kan itu? Bahwa anggon saat detik terakhir nama nak kamangina. Gua tuh ngabosak kamu, pitu tahu pad di tahun. Oh lado masih bering kan itu. Tenang mamu, lau dia kan itu. Alai hobar tu SK dah. Dengan lau merdadi bahkan itu kan itu. Iya. Baik itu. Songon na puas ni kilmunia teh. Tadar atarbo tu di studio. Aduh, masih foto kita teh. Wah, mangapi tu tahun na teh. Toy mak. Iya, ti buah bali iba tu song gay pad ditaresok kan itu. Anggui kurang puas do bering kilmunai. Anggo selesai do. Nah, contoh mas songonna udok nakin. Unang maju tuhami maju kan itu. Nah, ala nang pidaw. Dak kudo dak tabu di Tangerangon. Di Tangerangon maju, apalagi di Kudia resok Bonang Indo. Tabu do kan itu. Nah, alai mu kira utabu do mungkin narisan di tempat naik baruan. Alana namar batam-batam maju kan itu. Kan itu unang maju na jono tu Singapura nai kan itu. Hamu tok tu sido pikiranmu na. Ai konadong do saldo sekian bu itu sih kan itu anggap di tau buah amat kan itu. Toy mak. Nah, neng udo contoh kan itu. Nah, mukira utabu do di sana. Buah amat namar batam-batam. Ala memang songo si Josepon dalam keadaan yang seperti apapun tong dosa rupa pasu-pasu nih. Kan itu adong do pasu-pasu ni debata di Batami, tong do adong pasu-pasu ni di Tangerangon. Holani do persoalan na ido nama bedahon. Anggo disok keras kan itu, anggo isan agak keras. Bau nang metong dah, mulubuhi tenang sudah kan itu. Baik itu. Iya. Alana naugat yope tong do ngapi tu tahun pisan. Bipe ngapi tu tahun. Itu. Makanya daripada kamu madok ngabosak kami amang nanggu iba makatahon ni. Kan itu. Nah, artinya neng rono sarupa do pasu-pasu ni Tuhani. Jangan kita hanya mengharapkan karena dunia ini tidak bisa kita rancang sesuai dengan apa yang kita pikirkan, sesuai dengan apa yang kita harapkan. Alai dia mah kembali mah tunggu tahun. Ido naki songon di edeni isintai naki meri choir kembali kepada diri sendiri. Artinya kita mulai dari diri sendiri. Molodak sesuai dohot pikirata songon nadi pangiduata akar rancangata bau nang higabe hita madele. Tetapi bagaimana kita mau menempatkan di situasi nasi songonipe tongdo mamasu-masu debata. Itu makana iko barani do hita mamereng torus panugun ni debata di pardalanan minggu lutau. Na badua hon akamanginang na boy berengota. Jangan jadikan keadaan yang tidak kita harapkan menjadi batu loncatan untuk menjadikan kita menjadi manusia yang kehilangan arah, yang menjadi manusia yang seolah-olah terhukum. Tapi ring mah si Joseph pun halak natar pasu-pasu do ibana jala saya didongani debata do ibana hitau pesongoni do
natar pasu-pasu do hita, itu kan? Itu. Boha, ragu dohamu di pasu-pasu nih? Daw. Kan itu nang peotik na mangelusi to emak. Alai nang idauta, nang pe didongani debata ibana di pasu-pasu debata ibana, tetapi hidupnya tidak bisa dilepaskan dari yang namanya masalah dan pergumulan. Justru isomba itu marsiajar, sian karakter di si Josepon. Penderitaan yang dialaminya bukan untuk mempertanyakan kasih Allah itu, berputus asa dan hilang pengharapan. Penderitaan yang dialaminya bukan alasan untuk menjadikan manusia kita sendiri menjadi manusia yang memberontak, menjadikan manusia yang seolah-olah manusia yang terhukum karena keadaan yang tidak sesuai dengan yang kita harapkan. Tetapi dalam bagaimanapun keadaannya, kitalah yang harus menyesuaikan. Kitalah yang harus mendesain hidup kita. Karena penyertaan Tuhan dalam kehidupan ini bukan menjamin kita bebas, bukan menjamin kita lepas dari berbagai macam persoalan. Alai asamargugu duhita. Karena persoalan itu datang bersama dengan solusinya. Tinggal bagaimana kita mau menikmati, tinggal bagaimana kita berproses untuk itu. Alani halak naporsia menjadikan persoalan itu bukan sebagai penghancur hidupnya, melemahkan imannya, alai gabi senjata dohodongan untuk membentuk karakter asa lamtu tingganna. Nah terakhir maka manginang. Abuang, abi ke menit. Sona suadong bereng. Itu. Abu aduh. Dang aduh. Tabu do pe. Itu. Hape yang ngakarnya dingin onde. Habis bahano. Onda mah. Nah terakhir, napa tuluhon aka manginang. Obar tu topik ni minggu tahun. Gabi pasu-pasu marhite panupahion ni debata. Artinya iko mula matu dirita. Unang jota gabu si pasu-pasu ni debata. Kan itu? Bagaimana kita mau mengakui bahwa berkat Tuhan itu besar kecilnya itu adalah bagian dari berkat Tuhan. Tinggal bagaimana kita mau bersyukur dan mensyukuri itu semuanya. Iko marsi ajar do ita si Joseph pun. Ya, songo contoh. Molo garam, tadamu teh garam. Oh itu, urip walana di kotau kamu dan kita dahamu be. Itu, nah garam. Kan itu, ay mulu garamon di jabu na manang songo dia piadong doi. Aduh, na lantai tolu ibana, lantai dua, lantai sada, bahkan na sumar lantai be, adong doi kan itu. Nah, artinya ngulut tope songo nido. Bagaimana kita mau bisa masuk ke dalam berbagai kondisi? Itu neng hurong, unang gabi pasu-pasu ho. Hobar tu holan horongmu, horan na yang gapo dongam na ilabungmu, hape na ilabung neon, dan yang gapo, itu neng ronokpu, itu contoh. Nah yang kedua adalah garam itu, ketika dia mau memberikan dampaknya, dia harus mengorbankan dirinya, dia harus meleburkan dirinya, kan itu? Asa boha, asa mardai si panganoni, nguluto pesongoni do, unang saya taripu holan harga diri. Unang holan na taripu, holat diri taud no marga. Sarupa do hita, dia do pani debata. Atong dia mah. Gabe pasu-pasu ni debata, gabe habaoran ni pasu-pasu dia kaumaliang na. Ternyata kita harus mengorbankan diri kita, sekalipun itu harga diri. Nang, baik itu dah. Tapi ring maju tu mulu lawi tu parbakso. Adong dusi parbakso, mulu adong bisi berantakan mijana. Kan itu? Ahama, tadok. Bang, bersihin dong. Ikan itu? Ahma lusna. Iya mas, iya bu. Kan itu? Mulu ahamu sih, mulu naga cerewet kan itu? Mas, pakai sabun dong. Ini kan? Ahma lusna. Iya mas, iya bu. Iya ibana. Gabe marbada. Kan itu? Daun. Tetapi dia apa? Dia mengorbankan harga dirinya hanya untuk melayani si pembeli. Nah, pertanyaan bui dohitan waing si songoni kan itu artinya odo gabe pasu-pasu marhite panupahyun ni debata artinya mulu tarajumi do pasu-pasu ni siat debata atau ngulu tope bagaimana kita mau menjadi berkat dalam kehidupan kita baik di tengah keluarga pekerjaan di parsauratan nang dihuriata nang masyarakat pe asa ngulu tope gabe berdampak
gabe tabba masilas ni rohaniat kadongan mulu adong di labung ta dang nagabe busi saon ni bana kan itu bukan menjadi batu sandungan ubah ini do turpukon sahat tuhita bagaimana kita mau terus yang pertama tadi mau terus melihat penyertaan Tuhan dalam kehidupan ini. Yang kedua, bagaimana kita mau melihat persoalan itu bukan sebagai penghancur tetapi sebagai pembentuk karakter kita. Dan yang ketiga adalah bagaimana kita mau menjadi berkat bagi sesama kita di dalam Tuhan. Saya dipasu-pasu debata mahita. Amin. Martangiang mahita. Mau lihat tema Tuhan di holong ni roham na saya toktong mamasu-masu ngulu nami. Iragam ni aka ulau nami dipasu-pasu hodo pehami Tuhan. Boi hami rap sahudulan do dengan saborsion nami. Dinalo mamuji pasang apo guarmu nabadie. Mau lihat tema Tuhan bisa luhut aka pasu-pasu mi. Jala mau lihat Tuhan nunga dipakulingi ho hami marhiti hatam. Naing madok tu diri nami tuha porsion nami na ikodoh torus bui hupakilalau kami asidot holong ni roham na say mamasu-masu ngulu nami manang dia pe nahu adupi ham atong ajari ham Tuhan dinalaho mangulahon saluhut nai asa bui marhiti pardalanan ni ngulu nami gudang akasilas ni roha dame nahu buat kami Tuhan makoro silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga masyarakat nang di persauran nami pi Tuhan di tonga-tonga ni huriam nang ditikio pi Tuhan hubua kami di tangyang nami saluhut aka ruas ni huriam Tuhan sian namarulang tahun pernikahan dohot namarulang tahun kelahiran toktong maho Tuhan nama masu nasida di aka ulang tahun pernikahan dohot ulang tahun kelahiran ini tabai bisuk tabai aka pasu-pasu mi Tuhan di keluarga genuk keluarga asalam dipakilalahon nasida asidot holong ni roham nasa terus memakulingi nasida diragam ni aka perdalanan yang ulu nasida nang songoni Tuhan buat kami di tangyang nami salut aka ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton nang di aka pemulihan pe Tuhan toktong maho nama masu nasida Tuhan marhiti aka ubat nang akasi pangano pe Tuhan asai Tuhan dalam mulaho mamasu nasida pamaluput sahid siapa matang nasida anggiat tanggal sudia ka parsahiton siapa matang nasida Tuhan jalalas boy nasida manguduti aka ulon nasida tarlumubi ma Tuhan di nalau marsaur dohoto di bagas joromon di hari-hari nanang ruang asima roham Tuhan jalo matangiang namion alani Kristus Yesus Tuhan tai amin. Mari de mahita huta papunguma kelihatan. Kita
Jadi itu hata nuaing saat mahita tu acara pasahaton hata pertandingan manang hata horas-horas tu amang pendeta Siregar dohot keluarga nuaing pertikianon pinangi doma tu amang pendeta dohot keluarga asa jongjong nasida di joloon. Sialani inuaing songon pasahaton hata pertandingan tu amang pendeta songonon ma persagina na perjulu mandok hata na mewakili sian ruas ima amang te gultum na sian wik eprata na mangudutian nun muse na mandok hata na mewakili sian parhalado ima amang situa BT silalahi. Jadi nuaing pe saat mahita tepertikianon pasahaton hata parhorasan sian na mewakili hita ruas pina saat ma tu amang te gultum partikianon pasahat taima. Horas. Shalom. Lalu Terpujilah nama Tuhan kita Yesus Kristus. Pada hari ini kita bisa melaksanakan ibadah pada hari Minggu yang seperti disampaikan tadi merupakan saat-saat terakhir bagi kita bertemu muka dalam pelayanan yang disampaikan oleh Amang Siregar. Jadi di sini kami mewakili kepada Amang Siregar dan juga Inang di sini selama 7 tahun telah melayani kami di resort HKBP Bonang Indah dengan setia. Kami menyampaikan juga penghargaan yang setinggi-tingginya kepada Amang dan Inang. Kiranya di dalam pelayanan Amang dan juga disertai Inang dapat terus diberikan kekuatan oleh Tuhan, dan juga di tempat yang baru di HKBP Bethesda Resort Batu Aji seperti tadi disampaikan oleh firman Tuhan tadi seperti Joseph, kiranya demikian juga Amang dan Inang boleh menjadi berkat bagi gereja HKBP Bethesda Resort Batu Aji. Jadi dari kami di sini Amang Inang mendoakan yang terutama adalah kesehatan pada Amang agar dapat terus dengan setia melayani Tuhan, menyampaikan firman Tuhan kepada teman-teman seiman kita juga di HKBP Bethesda. Kiranya pelayanan Amang ditambahkan hikmat, pelayanan Amang ditambahkan kekuatan agar jemaat-jemaat yang di sana juga boleh mengalami pertumbuhan yang baik. Selama 7 tahun ini mungkin juga Amang Inang ada kekurangan dari kami, khususnya ruas Bonang Indah. Kami mohon kiranya biarlah Amang Inang boleh memaafkan kami. Mungkin di penyambutan kami, khususnya juga pada hari ini yang bisa dikatakan secukupnya atau seadanya, ya. Biarlah kiranya kepergian Amang, keberangkatan Amang juga bisa dengan hati yang luas, bisa meninggalkan tempat ini dan juga bisa datang di tempat yang baru dengan semangat yang baru. Kiranya demikian dari kami, ruas HKBP Bonang Indah. Terima kasih. Tuhan Yesus menyertai. amin. Pina saat mana mewakili sian parhalado. Shalom. Horas madihita saluhutna. Didamang do dainang dan begitu juga anak-anak kami napo segulung dan remaja.
di hari nauli di bulan nadenggan di tau para sianon, ima di hari napi narbadiaan ni debata. Tamado hita madok mauliate, gileod do hita kaki pasod do gugu, di nama muji, pasangap guar ni debata, terlumobi, di nama nangihon hata ni debata gabe, bokal di panggul miton ni parngulota. Terlumobi di amang padita nami, padita Rusman barita Natal, Siregar, do inang. Molota parroha do siat pardopakan ni amang padita Siregaron tarsongoni sedo. So molo hubereng do siat pardopakan ni amang padita Siregaron song nang kanteng. Anggini amat ta Surya Paloh dorati. Sejabang nai asa mektel luhita. Dihamu amang padita nami, amang padita Siregar rapdo keluarga. 7 tahun nang marsaur kita di Bonang Indahon, ima dihamu namar tugas di HKBP Kodia. Hobar tu penugasan ni kantor pusat. Dikira doli-doli do pea mangate. Naposo. Puji Tuhan dilihod debata sada ina naburju. Hobar tu bikting nakaningan ditike na mangikut di mungkin di tanggal 20 di ojak koma amang di Batam, Kepulauan Riau, Batu Haji. Ima labung ni Nagoya molorang sala au di kawasan industri Mount Batu Haji. Selama 7 tahun amang na mangula di HKBP Kodia, ragam akan masa, ragam nang diulahok kamu, ragam do karakter ni dongar ruas na adong di Kodia. Obar tu nak kaningan jamita na di jamita hon ni amang di bagasan sadarion. Margogo do amang jala kipas, berbagai karakter akar ruas. Nah dia dopini amang selama 7 tahun di HKBP Kodia. Alai hobar tu tirpuk sadarion di pargogoi di bata do kamuna songo si Yusuf alaniaha. Nah di pasahat hamudo dirimuna ninalako mamarita kon hata ni di bata martabba akaruas na porsea. Dang alani gogo dohok malo munay. Alay bohado tutu merubah karakteron. Amu sebagai naposo ni debata. Mananggi dia pe hamuna di tempat ton hobar tu penugasan ni kantor pusat say margogo do amang. Omara penempatan kedua temang dung ditabalkon amang sebagai pendeta. Penempatan kedua asa anggiat nian hobar tu turpuk sadarion di pergogoi di perbisu di bata di lekon halabokon ni roka di amang pedita Siregar di nalau mangula di Bethesda Kepulauan Riau. Jadi itu amang tung mace gudang do akka persoalan akka barita nata adopi selaku hamu padita nang hami pe di tonga-tonga ni huria sebagai perhalado naung di parar debata kita naung di parar debata kamu mamarita kon hata nauli hata ni debata asa merubah karakter ni akka na porsea akka ruas songon hobar tutunak kaningan edeni
merequire kumulai dari diri sendiri. So dohot kor amasion nak kaningan. Dang alani gogo, dang alani malo, dang alani asinya dongan alai alani burjuni debatado nama masuk-masuk kita. Di pargogoi, di pasu-pasu debatama amang paditanami, amang Siregar, di nalaho mamarita ho barita nauli di Pulau Batam, lam disappe di kawasan industri Batuaji hampir sarupa do karas ngodokon amang padita nak kaningan, mungkin lebih karas. Jadi margogo maamang di pasu-pasu debata maamang lawa maritakon barita nauli nasihat tuhatai asa godang lam na porsea, asa godang na merubah karakter niak kana porsea di debata songon turpuk ni minggutta sadarion gabe pasu-pasu marhite panupahion ni debata ma di kamuna rap dohot keluarga ibu-ibu rumah godang ma ianakon pahop putaon pahopon asa anggiat lam marsaringar hata ni debata dipargugui hamuna diparbisuki nang inang dinalaho madongani ni mamaritahon hata ni debata amang padita Siregar tu akka arena malihut hata parpudi mat sidohon nami amang padita nami songon hata situatuan madohonon napurat tano-tano rangging marsiranggoman tung badatta pe padau-dau todita ma marsigonggoman horas mau lihat ma dihita salu na butima saat mapartikian tu keluarga amang pendeta Sitorus amang pendeta Siregar. Kalau amang pendeta Sitorus masih lama amang. Iya. Iya. Jadi kami lah duluannya, Inang. Ya, kembali kita mengucapkan puji dan syukur kepada Tuhan atas kasih-Nya. Kita boleh berkumpul di rumahnya ini dalam keadaan sehat dan kita dapat bersama-sama memuji dan memuliakan nama Tuhan. Yang pertama saya ucapkan banyak terima kasih atas kebersamaannya dengan Amang Pendeta Siregar untuk Amang Pendeta Resort serta Inang. Kebersamaannya kurang lebih 3 tahun ini menurut saya banyak sekali membimbing Amang Siregar, begitu juga dengan Inang banyak membimbing saya. Jadi terima kasih saya ucapkan atas bimbingan Amang Inang Pendeta Resort di sini. Juga untuk Amang Inang Sintua di HKBP Bonang. Ya, saya juga ucapkan terima kasih untuk kebersamaannya bersama dengan Amang selama 7 tahun. Semoga pelayanan Amang Inang Sintua diberkati Tuhan, ditambahkan kekuatan serta sukacita. Juga kepada Amang Inang semuanya jemaat HKBP Bonang Indah, saya ucapkan terima kasih Amang Inang untuk kebersamaan kita. 5 tahun saya mendampingi Amang Pendeta. Saya tahu mungkin ada salah dari perkataan, karena memang saya masih perdana jadi Inang Pendeta, mungkin ada hilaf atau apa, mohon dimaafkan. Begitu juga untuk Amang Inang yang kami tinggalkan di sini. Kami berdoa untuk Amang Inang semoga diberikan kesehatan, panjang umur, murah rezekinya. Kalau murah rezekinya boleh main ke Batam dan ke Singapura. Iya. Boleh berkunjung ke rumah kami nanti, bukan rumah ya, rumah dinas di Batam. Iya, boleh berkunjung ke Batam kalau Amang Inang main-main ke Batam atau ke Singapura, boleh berkunjung ke rumah kami melihat si LGO. Ya, Amang Inangnya doakan juga kami Amang Inang, pelayanan kami di Batam semakin diberkati Tuhan, semakin menjadi berkat untuk jemaat di sana. Doakan juga anak kami LGO. Saya bersyukur di sini karena LGO lahir orang Tangerangnya ini. Iya ya, kalau mama bapaknya orang Sumatera.
Iya, jadi doakan LGO juga supaya sehat-sehat semuanya. Doa kami untuk Amang Inang. Kalau ada waktu boleh kita bertemu atau sekarang kita boleh bertegur sapa melalui Facebook mungkin ya. Jadi saya doakan Amang Inang sehat semuanya, panjang umur dan murah rezeki. Tuhan memberkati kita semuanya. Shalom, Horas. Ya, mau lihat tema di Tuhata, mau lihat nang di Parsorata, nang songoni, mau lihat tema di Amang Pendeta Resort, nang Inang, do dengan Parhalado, nang Sudehita, ruas ni Huriata, HKBP Bonang Indah. Jadi oma nama pertikian na terakhir rekamang Inang di Hita di Parsorata. Dalam memang informasi nada potami Nesian Batam tanggal 20 ikon Yojako kami di Batam di Huria Betisda Resort Batu Aji Lama Distrik 20 Kepulauan Riau. Jala mula dope hami uson tanggal 3 temu pisah di Huriata HKBP Kodia Tangerang. Jadi mau lihat tema di Parsaurata nasa lilingon di hamu aka manginang tarlumobi di aka Parhalado 7 tahun liling na so na hujami tahun nakin ngatung macay gajang beon binoto ma so dia pardalanan na alay ba makorosilas ni rohamay jala di hamu pena tinggal di son lam ditabay Tuhan maka pasu-pasuna so nahudok naki memang sarupa do pasu-pasu nih na di Tangerang dohot na di Batam. Ala memang perbedaan na nyon na di Kodia 100 kakak na di san mar 600 kakak. Jadi taba do bilangan bataba matong si pikiran. Kan itu dah. Alai taba do pasu-pasui. Itu doa mikir kan itu. Ala memang mangula sebagai uluan di Huria do hami di si alai tong doa dong pagaran na. Jadi adong mangula pagaran, alai adong pagaran na ima pospel. Jadi do taba songon pakubasion nami di si ala tulu hami si na makubasi. Calo padita dohot diakones. Alai hami ma nagabi uluan di Huria di si. Jadi kita saluhut na Aka Amang Inang dohot dengan remaja na poso bulung ni Huriata di son Pamauliate ma di Parsaurata molotung adong akan na salah dohot na hurang ba mapok kamu ma di bagasar rohamuna jala tangiang marsi tangiang mahita anggia lam di pasu-pasu di bata mahita tujulan ni Arion asima rohani Tuhan horas ma di hita saluhutna. Mau lihat tema di Amang keluarga Siregar nong pasahaton hata pertandingan main pinasahat ma tu Amang Pendeta Resort Amang Sitorus. Horas marihita sa luhuna. Jadi ako nga pasti itu amat tabad da situru sa teh. Jadi bulang penakin na bulang pe amang nenggulan tu parnipium may ba teh. Ya, jadi memang aku catat tabi nunakin ado ngaka guar-guaritor di sigi amata pasaribu asa dikebakti bagi natin perjudu keluarga jadi gesa sautik kebe lohot akka guari jadi ido di hawaka amanginang mulia tema dia kapar saurata tupad ditata na luar biasa sampai 7 tahun didok na sugot 7 tahun sebulan ulu saha imana tu tanggal tulu mungkin 7 tahun sebulan 7 hari luar biasa doi ketualannya katang yang muda dia ka amanginang dalam mulia tema nunga adong akatada sian akka parbueni pakubasion na posona
Kulipe amang paditanami do inang guru simajutak na pinasaan ni Huriata pasu-pasu tuhata masong tanda holong laung di papungu di bagasan kebaktian pagi siang do anon botari. Hurian itu hata tadado paditata na burjuk makubasi sampai 7 tahun lebih kurang jalai pasatu hata akaulau na lebih bidang di pagara dosa setong na betis sedai alai dongalong nasida tulu patulu nasida jalan ngalong pospelna halani do tatangnya koma lasbui manguluhone jala hubigi hami barita nunga na yang persiapan resort berarti dia semakin banyak akapakubasion lebih rak tang tu akatiki na mangikut jadi mau lihat ada kapungan kur na tung macai uli kay demunakin tada parsitu tamai power haton pakubasion ya mata siregar do inang selama makubasi ma di amang padita siregar teh di ho angkia songolin nang di inang tutu anggo hami saya masih kolman non tu bata mate tu Singapura na hamunakin baipe udah kunjung ke sana no bunga nama Sion porari kames Deborah require sebumi atenang di pasu-pasu Tuhan tamak daktu terlupa kamu be kuliah Tangerang di sodok hamuna di pasu-pasu Tuhan tak laki songon jami terus dua kapasu-pasu yang lain tung di bayar di Batado akka pernengota tada si Elgiuk ante rasa musing mendidihon tikini jala sangat luar biasa di inang di pasu-pasu Tuhan tamak tangiakta saya martin duhon mamusing gimana dia ketikina pasahat wata masih tangiang amahita kuriana HKBP Bonang Indah nomor HP hamuna perjolo di paujak aranyak ke situasi kondisi mulat BP hamu tu tanggal tulu bang musik kita pajupang di temu pisah do amata pedita Donald Ferry Pasaribu di aka partikian na di totoponi iduk ni Huriata distrik amang preses sonima songo panipulisa kami salani mulutung ngadongan dok kita dope na masih jalangan parpudi mai alai tatutuk ma marhite nama redde hita edde borhat hormat do persilangan buku edde nomor 200 sia ayat sada dot ayat 2 titik 2 mendok kita jongjong tapuji matuhata buku edde 200 sia ayat sada 12 mulu saut maho ayat sada do ayat 2 titik 2 mendok kita rap jongjong salihuna maredde mahita
manami na di banua kijang hodo haroroan ni saluhut silole hon nadinggan do nasa ulibasa na maliutus. Hupasahat kami masyan na niliho mitu kami pilihan nami tuho. Saya jalo mega be uap na khusus di jolom. Pasu-pasu meja laramuti asa upar khas yang kami pilihan upati buluhon harajamu. Di tonga-tonga ni kuliam do di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalam hutada kami gudang ni silole mitu kami. Asalam gergirhay madok moliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang, say pinarbadi amaguarno, say Roma harajon, say South Malomoni roham di banua tongaon songla di banua gijang, lehomatu kami sadarion hanguluan siap hari, say sama dosa nami song panisanami dosa ni dongan namar dosa tu kami, unang kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Di sordakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasauro horma damena tutodim. Ya, hurian itu hata di hamaka amanginang, tutu pasahatai mahata mauliati jo tu hamuna, anu pehita, huhut marede, masih jalangan, doho amang pedita tak bianakin, tak nadong akka si pasahato muna surat-surat, tak sabi noto anu merjamite to berdampak jamite tak naonak lu banakibah mangalion 5 gram mason naruhana rupani, jadi ana 5 pangidohay mado hormat jongjong mahita saluhna doho na digijang pe hamaka amanginang ala oma ari perpudi di pakubasyon ni naposona amang paditata. Iya di hamuna damang dainang haanggi pinaribot sudi mahita na punggunuan di bagas joroon muliate ma di harorota ka amanginang di pasu-pasu tuhata ma aka harorotaon dalanunga tabiki san naposona jamitei berita nauli sa berdampak badutu noni mapakor huma aka jamitai tuhita naubikisa alanima sudi kami perhubas na pinakin di bata lang makubasi di ibadah padua honon pasaton nami ma hata mauliate selamat hari Minggu malihita saluhuna Selamat hari Minggu. tuhata mama masu-masu horas di soma inang burusi majutak asa rohami majalak kamu son hat jalan-jalan kota ras tu rumah amang peditata
Iya. Baik kamu mak musik teh. Ibit aku boy itu tuh.